Kompetisaun Jornál Parede iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, lori esperiénsia no hakbiit koñesimentu foun ba partisipante sira. Kona-ba Jornál Parede ne'e, koñesimentu foun, komu se pasa, prosedimentu la tuir regra kalau Entaun, ami falla halo kuadru, misa fita, materiál sira, ami menos. Objetivu husi atividade ne'e, hanesan ami-nia komisaun organizadora sira hatete katak atividade ne'e loke husi objetivu husi inisiativa husi ita-nia universidade rasik, ita-nia universidade rasik, sira iha inisiativa atu loke kompetisaun Jornál Parede nian. Em princípio, kompetisaun Jornál Parede ne'e, ne'e foin mak ha'u iha training ida-ne'e. Ba ha'u, ha'u la'ós konsidera ida-ne'e hanesan kompetisaun. Mezmu ke UNTL uza ida-ne'e hanesan kompetisaun para depois halo identifikasaun ba produtus liuliu universitáriu sira ne'ebé maka iha kapasidade, iha abilidade kona-ba Jornál Parede. No ha'u konsidera ida-ne'e hanesan espasu ida mai ha'u atu nune'e aprende i oinsá mak dezenvolve ha'u-nia kapasidade iha área jornalizmu ne'e. Mas kritériu iha Jornál Parede tinan ida-ne'e, husi ita-nia vise-reitór asuntu estudantil loke. Ida-ne'e sira kritériu primeiru ne'e mak oinsá atu hakerek eskrita tuir padraun INL nian. Sin, ita ko'alia kona-ba Jornál Parede hanesan sistema ida ou atividade ida ha'u-nia relasaun entre ho jornál. Entaun, ida ne'ebá nia diferente ho jornál polítiku. Entaun, iha Jornál Parede nia prosesu, oinsá atu bele buka, oinsá mak atu bele buka akontesimentu ou oinsá mak atu bele buka kona-ba evidénsia, faktu sira relasiona ho temátika ne'e. Entaun, nia prosesu maka ita halo bazeia ba iha nia kritéria ne'e rasik, oinsá mak atu bele introdús tuir ne'ebá. Entaun, mekanizmu mak halo, mekanizmu mak halo Jornál Parede ne'e, nia mai, nia iha estrutura rasik, maibé nia mekanizmu ne'e, ita rekolla informasaun, dadus, faktus, evidénsia, no mós faktus ne'ebé akontese ligadu ho isu sosiál sira ne'ebé akontese, i oinsá atu bele ita akumula fali isu sira-ne'e, atu nune'e ita bele fahe fali ba públiku, oinsá atu bele ita hatene mós katak isu sira-ne'e agora akontese iha ita-nia rain. Tanba ita hatene katak realidade barak mak akontese, maibé sei hein husi públiku nia matan. Realiza kona-ba Jornál Parede ne'e, liuhusi komisaun organizadora programa ida-ne'e, ne'ebé maka antes ne'e fó sai ona kompetisaun Jornál Parede ne'e. Tanba ne'e mak ami objetivu halo Jornál Parede ne'e atu hasa'e ami-nia koñesimentu kona-ba hakerek, oinsá hakerek, kona-ba oinsá atu halo hakerek sientífiku i halo Jornál Parede, oinsá atu entrevista, atu hasa'e koñesimentu kona-ba Jornál Parede ne'e. Sin, primeiru, bazeia ba ami esperiénsia ne'ebé maka ami hetan. Primeiru ami tenke hatene uluk na'in tópiku refere. I depois de tópiku ne'e maka ami sei rekolla dadus. Rekolla dadus entrevista sira-ne'e. Ami sei determina ema ne'ebé maka ami presiza atu entrevista. Iha ne'ebá maka ami sei foti pergunta sira ne'ebé maka merese duni ba ema, ita-nia personajen ne'ebé ita entrevista. I depois bainhira ita entrevista tiha ona, ita sei liuhusi rekordasaun sira-ne'e, ita bele pasa fali ba eskrita. Iha ne'ebá maka ami sei halo, ami sei hadi'a fali liafuan sira ne'ebé mak sira ko'alia ne'e karik la loos, maibé sira-nia opiniaun ami konsidera nafatin. I ami prepara hotu ona buat sira-ne'e, i sira-nia imajen mós importante hotu. Atu nune'e mak bele hatene katak ema refere ne'e ami entrevista nini. Sira la'o ami koordena malu kolega sira, ami rona informasaun katak iha UNTL atu selebra nia dia Tales, depois nia dia ne'e, ami kolabora hamutuk ho mós komisaun sira hotu, atu halo produsaun no realiza nia loron ida-ne'e, no iha prosesu ne'ebé mak ami halo durante iha atu realiza kompetisaun ne'e, ami buka informasaun sira hotu, atu bá hamutuk, liuliu ba tema ne'ebé mak ami foti, kona-ba tema COVID-19 iha Timor-Leste. Reportajen Venícia Martins, Cidália Sombai, Televizaun Timor Post.